Deungon jeulamé jih 15 manyam meuh tunai. Lôn teurimong nikah Mardiah aneuk ayah keu ulôn deungon jeulamé 15 meuh. 15 meuh. 15 manyam, ulang. Ka jinoe ron sineutulông kheun ijab kabul. Nyang peunikah yah peue abang atawa abusyik? Ayah. Ayah. Bèk leumo, ron leumo. Ayah. Ha. Beu lagèe teuntra. Ayah. Ha, ya. Artinya, watèe ayah peunikah, ya, ban cara beutôi tu, soe nan peurumoh droeneuh? Mardiah. Mardiah. Padum manyam? 15. 15. Akbit pasti. Akbit peue akpe? Hana keureuja, SPD. SPD. Kok jiwak kuliah. Mardiah ulang nyang lôn teurimong nikah Mardiah aneuk ayah keu ulôn deungon jeulamé 15 manyam meuh. Heran kiban keuh? Ci tes lé. Rawi, kamera rawi. Oh, rawi. Kamera. Lôn teurimong nikah. Bèk lé, lôn bri ka. Lôn yue ayah, apa? Nyoe cek ayah, lôn kheun ho droeneuh Teungku Abdul Rahman. Mama Ikram. Ya. Ho droeneuh Teungku Mama Ikram. Na lôn ayah, ayah lé lôn nyoe. Ayah. Na lôn ayah. Ha, ulang tu. Ho droeneuh Teungku Mama Ikram. Na lôn ayah. Apa lagi? Ulang lagi. Ha, ho droeneuh Teungku Mama Ikram. Na lôn ayah. Lôn peunikah aneuk lôn Mardiah keu droeneuh Teungku Mama Ikram deungon jeulamé jih 15 manyam meuh tunai. Ka lôn teurimong. Beurayeuk tu. Ka lôn teurimong nikah Mardiah aneuk ayah keu ulôn deungon jeulamé jih 15 manyam tunai. 15 manyam meuh tunai. 15 manyam meuh tunai. Bèk teuntèe-teuntèe, bèk ulang-ulang tika, nyoe saksi hai tem singoh. Ulang apa? Ho droeneuh Teungku Mama Ikram. Na lôn ayah. Beuraya, lôn, na lôn ayah, na apa? Na lôn ayah. Ulang-ulang lé. Ho droeneuh Teungku Mama Ikram. Na lôn ayah. Lôn peunikah aneuk lôn Mardiah keu droeneuh deungon jeulamé jih 15 manyam meuh tunai. Lôn teurimong nikah Mardiah aneuk ayah keu ulôn deungon jeulamé 15 meuh. 15 meuh. 15 manyam, ulang apa? Ho ka droeneuh Teungku Mama Ikram. Na lôn ayah. Lôn peunikah aneuk lôn Mardiah keu droeneuh deungon jeulamé jih 15 manyam meuh tunai. Lôn teurimong nikah Mardiah aneuk ayah keu ulôn deungon jeulamé jih 15 manyam meuh tunai. Ha, ka sah. Nyang bèk santek-santek, nyang bèk yo-yo. Meunyoe santek, meunyoe yo, singoh ka meuramah. Nyeron begitu mat jaroe malém kali, ka teupundak droe. Sembahyang, haji peurunoe, Fatihah, nyan ka jak teuron. Ka pakaian ka teuron. Rumoh-rumoh ka payah beugöt. Ya kan? Ka siap kan? Nyan keuh meunan. Siap pu, siap menikah. Insyaallah. Siap, siap menikah. Jadi dara barô ureueng mana? Masa wajib. Kira padum kaum? Kurang pun. 94 thôn kamu? Tahunnya 90. Memang yang bertanya. Yang salah jawab. Ya, ya. Padum umur aneuk, bukan tu, 25, 24, 26. 27. Peue grogi, peue 50 kamoe. Kan malu peugah bunoe. Saya memang imut di depan. Imut. Ha, jadi lagèe nyan, kureueng peuet ureueng sadong ngon dara barô ulôn, kureueng peuet si. Beukalé, nyan lôn peugah-peugah meunan supaya bèk gugup droeneuh. Ha? Jidrop keunoe bèk yo-yo, sebab meunyoe yo tu dari jeuet rhot keu hanjeuet nam peucang. Ha? Jadi bunoe ureueng Fatihah budu-budu nyang 18 agak udah jeuet. Ha, beukalé. Laén pada nyan na peureulèe neutanyong teuntang munakahat, pernikahan, salah nusyuz peurumoh atau kiban, salah buku laén.